83 kawv tiqkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, Miqyaer hawr-eu naef aqgeu ghaq huiqdzaeq ta. Nyiq, Miqyaer nuima paer nya mae lor. Smr, uqyaer bi yaerle-eu maqbi yaerle-eu Miqyaer janrnya mae lor. Oeq, mq khoertav nae miqdzaq gale-eu nawr mawrhaw maqlor. Ardanq bae-eu dawq. Tiqpov-aq, smrmuiq aqda tiq ghaq jawr-eu mae. Aryaq hawr-eu baoq ghawqmyani jav-eu baqdanae, nuima huiq-eu manr-eu anrlar-awr, tsawrhaqzaq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqaer, maqguv ni khaq-eu jeq-anr taef-aer mrluf mae. Aqyawf-euq mirkhanqzaq aq jov-aer pyeufluf khawf, aryaer maqyur-a. Tiqjeq-iq maqshar noeq, maqshar sawr-a. Tov-aer mar-iq, aqyawf-euq mirkhanq aq jov-aer pyeuflar nya-eu nga. Lafkhoer paw-euq garkawv. Heugar durni, Irsaqleqlav sanqpaq Aqkhav-aq, sanqpaq nuideuq navmaqtser Miqyaer-anr mrbanq duidui-eu mae. Aqyawf-aq, Baqlar miqyaer tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu mirnae, Miqyaer nuima paer duidui-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aryamq heu lafkhoer, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae lar-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav-aq, sanqpaq Aqkhav jawrgar lar-awr nae aernaeq lar-euq, Aryamq heu nyiq khof smr khof lafkhoer, ngar guiqlanq maqshar nar, uqyaer khawf maqyaer le, ceuq khawf maqga le-ar laer aernaeq-eu mae. Khoernar, Miqyaer Erliryav-anr paraer naeq-eu, Heugar nae dov-ir-awr, Seqyiv lawrgawv dawqpae jawr tawq-ir-awq. Ircuf khoer dawr-awr, awq aqdeuq nawq-euq gharduq jaq-eu jeq yurnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Erliryav Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, Seqyiv lawrgawv-anr ir-euq mae. Aqyawf ircuf khoer dawr-awr, yawqshawq navluf, yawqmir navluf awq aqdeuq kaqmur shaqjir baf-awr bidzaq-euq mae. Uqyaer maqyaer-eu mirnae, Seqyiv lawrgawv khawf gui-ir-awr, Erliryav ircuf maqya dawr-a. Miqyaer Erliryav-anr aernaeq-eu, Nawr heugar nae dov-ir-awr, Yaqlerpaq meuq-anr ir-awq. Nawq-anr bidzaq bidawr-eu gharduq, miqcoeq miqma tiq ghaq-anr ngar tserdov taq ma laer aernaeq-awr, Erliryav Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, Yaqlerpaq meuq-anr ir-euq mae. Erliryav Yaqlerpaq meuq-anr irkeuv ngae, miqcoeq miqma tiq ghaq miqdzaq ya uiqluf-eu Erliryav mawr-awr, Ngaq-anr ircuf arcuiv bidawr laf sher laer shar-euq mae. Khoermirnae, miqcoeq miqma khoerghaq ircuf khawf laq ir-eu laer ir ngae, kaqmur khawf arcuiv janrnaeq laf laer aernaeq-eu mae. Miqcoeq miqma khoerghaq aer-eu, Ngaq-euq nymr-anr kaqmur tiqsiq maqjav, caermeu khawf cir khawf arcuiv jav-eu taef-a. Ngaqli nganyaf kharjav-eu janr-awr dzaq-eu laer, nymq-mr ngar miqdzaq yale-euq ma. Ngaqli nganyaf khawf heupov janr-awr dzaqjir nar yashir mae laer aernaeq-eu mae. Erliryav aqyawf-anr paraer naeq-eu, Taqnoeq shaq, nawr ghof-ir-awr lavsav ir-awr, ngaq-euq gharduq khawf kaqmur tiqsiq yurlef-awq. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav-euq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar uqyaer bi yaerle ngae keuvni, caermeu hawr-eu saqloq cir maqjir-ar laer aernaeq-eu mae. Miqcoeq miqma khoerghaq khawf, Erliryav aer-eu lof-aer narhaq geuf-awr, kaqmur janrnaeq-awr bidzaq-euq mae. Miqcoeq miqma khoerghaq khawf jan-awr narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, uqyaer maqyaer le nmr kaq keuvni, caermeu hawr-eu saqloq cir khoermyav taef khawf tiqjawr-iq maqjir ni, aryamq ghawqmyanrni dzaq-eu tiqlof jav-euq mae. Khoermirnae, miqcoeq miqma khoerghaq Erliryav-anr aernaeq-eu, Miqyaer ymq-eu tsawrhaq-or, aqjeq ghae-eu laer nawr ngaq-anr teulof-aer janrnaeq laf te. Nawr heugar lar-euq ngaq-euq iqbax Miqyaer-anr panmaeq naeq-awr, ngaqli bishir-eu laer lar teq lor laer aernaeq-eu mae. Erliryav miqcoeq miqma khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawqli ngaq-anr ciqnaeq laf-awq. Khoernar, Erliryav aqli khoerli-anr aqyawf-euq yuqyar-anr ciqghae-awr, yawkhav-aer gur-awr, guiqlanq shar-awr aer-eu, Ngaq-euq Miqyaer-or, aqjeq baqdanae miqcoeq miqma heughaq-anr nawr heulof-aer janrnaeq te. Aqyawf ngaq-anr yawmuiq jeq bosav naeqlaf luf-eu khawf, aqyawf-euq aqli-anr aqjeq mirnae bishir te. Miqyaer Erliryav-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr, aqli khoerli saf par ghawrlar-awr, parbi daeflar-euq mae. Khoernar, Erliryav aqli khoerli aqyawf-euq aqma jawrgar sheuqlaf-awr aernaeq-eu, Hawq, nawqli par daef khoflar mae laer aernaeq-awr, aqyawf-euq aqma-anr par-a khofnaeq-euq mae. Khoerngae, miqcoeq miqma Erliryav-anr aernaeq-eu, Nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer nawq-anr dawq ngaeqcawq-eu gar ngar nymq-mr yasiq ghaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Uqyaer maqyaerle ni javluf-eu smr khof byanlar ghaq ngae, Miqyaer Erliryav-anr paraer naeq-eu, Nymr nawr sanqpaq Aqkhav jawrgar le-awq. Ngar uqyaer bi yaerle ma laer Aqkhav-anr aernaeq ler-awq. Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, Erliryav sanqpaq Aqkhav jawrgar le-euq mae. Sanqpaq Aqkhav Erliryav-anr yamawr ngae, nuima paer duidui-awr aernaeq-eu, Irsaqleqlav mirkhanq-anr uqyaer maqbi yaerle ni jaq-euq maqdaef dawr-eu maqjav-aer maef-eu shuf-eu jeq keuvle-euq-aq, nawr baqdanae mae. Erliryav sanqpaq Aqkhav-anr aernaeq-eu, Heulof-aer pyeuflar-euq heu ngaq-euq iqbax baqdanae maqngeur. Nawr hawr-eu nawq-euq miqsawr zaqdeuq iqbax baqdanae mae. Nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni, Baqlar miqyaer-anr uqduq tanq-eu mirnae ca-eu mae. Iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq 450 ghaq, Gaqlaqmeqlar gawqjawq khoertav ngaq-anr tanqpuq lar-awq laer aernaeq-awq. Khoermirnae, sanqpaq Aqkhav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq sheuq-awr, Gaqlaqmeqlar gawqjawq uqduq davler-euq mae. Khoergar lekeuv ngae, Erliryav aer-eu, Nawmaf armyan keuvni heulof-aer khoerlof-aer noeq-awr jawrluf te. Ngamaf-euq Miqyaer aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu ngeur nar, aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Maqngeur nar, Baqlar miqyaer aqdir aqmar Miqyaer pyeuf-eu ngeur nar, Baqlar miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Erliryav paraer-eu, Iqnan Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ngar tiq ghaq jir-eu taefmae. Aerkhawf, Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu 450 ghaq jawrluf mae. Nymq-mr mawrner mawrgawr nyiq mawr canrlaf-awq. Tiq mawr-aq, Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr canrnaeq-awr, dofdamq-awr bi lawr-awq. Aerkhawf, miqdzaq taqbi keuqdov. Yawqjeq navluf mrdan ghaq jir nar, aqyawfmaf Baqlar miqyaer-anr miqdzaq bi ga dovle-awq laer guiqlanq bishar-awq. Ngar khawf, ngaq-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Teulof-aer lawrtaq-euq gar miqdzaq bi ga dovle nya-eu ghaq aqdir aqmar Miqyaer pyeufmae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf khoerlof-aer janr gar nuima tsaq-euq mae. Khoermirnae, Baqlar miqyaer-anr uqduq tanq-eu deuq mawrner tiq mawr diqsaef-awr lawrduq khoertav lawrdav taq-awr, Baqlar miqyaer-anr miqdzaq bi ga dovle laer nanlov tserlar ngae keuvni, Baqlar miqyaer-or, Baqlar miqyaer-or, ngamaf-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq laer yawkhav-aer gurluf mae. Aerkhawf, tiqjeq maqpyeuf lar-a. Aqyawfmaf khanqlanr-eu lafkhoer dzeurlar ngae, mrkhawf-euq lof-aer yawqha-euq ghawrmawr-anr micaer nae yaeqyaeq-aer siq ghawqmyani dovle-euq mae. Uqshawq pawnae nanrma ga-anr-ir ngae keuvni, tsawruq lof-aer gurgur-aer aqyawfmaf-euq Baqlar miqyaer-anr guiqlanq sharsaef le khawf, tiqjeq maqpyeuf lar-aq. Khoermirnae, Erliryav aernaeq-eu, Nawmaf dawqtawvluf ngaq-euq dawqpae jivlar-awq laer aernaeq ngae, tsawrhaq dawqtawvluf Erliryav dawqpae jivler-euq mae. Khoerngae, Erliryav Yaqkov-euq zaq 12 ghaq jawr-eu lof-aer, khaqlo 12 siq bi ghov uiq-awr, lawrduq gawq-awr mawrner mawrgawr tiq mawr diqsaef-awr, lawrduq khoertav bafdav-awr ircuf nyiq kawni bisaef nyiq khavlef-awr, lawrduq jawqjawq-aer naqkhaw bi yur-awr, naqkhaw tiqbyan ni ircuf parbi saevdanq byan taq-euq mae. Teulof-aer janrdan ghaq ngae jawr, Erliryav guiqlanq shar-eu, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngar-aq, nawr aer-eu lof-aer gar mrluf-eu gar, tsawrhaq heumyani ghae-eu yasiq yamawr-awr, nawr jawr paw ghof khof lar-eu gharduq, ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr arcuiv narhaq naeqlaf laer shar-eu mae. Miqyaer Erliryav-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeq-awr, mq-anr nae miqdzaq pyaeq ghae lef-awr, lawrduq khoertav lawrtaq-euq mawrner lawrduq ircuf khawf danq taq-euq naqkhaw, lawrduq gawq taq-euq mirtsaq paertsanr khawf dawqtawvluf jircuq ni puivdzaq jir-euq mae. Heulof-aer pyeuflar-eu gar khoergar yawf-awr yamawr-eu deuq dawqtawvluf, mirtsaq-anr awvbyav taq-awr Miqyaer heughaq aqdir aqmar daefluf jawrluf-eu Miqyaer nga laer aer-eu mae. Khoernar, Erliryav Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq tiq ghaq-iq maqbi dzeur-ir ni diqsaef jir-awq laer aernaeq-awr, bi diqsaef jir-euq mae. Erliryav sanqpaq Aqkhav-anr aernaeq-eu, Nawr yawkawr-aer ghof-ir-awr nae hawqdzaq-ir-awq. Uqyaer yaerma yaerle-eu laer ghae-eu tersar-anr ngar yagaq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Erliryav nae aernaeq-eu lof-aer jeqtmq dovlar-awr, uqjeq jaqlaer bawlar-awr, uqyaer banqma yaer ghae lef-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr hawngae, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu heulof-aer yasiq yamawr-euq ma. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Aryamq khoer lafkhoer uqyaer maqyaer-eu mirnae, maef-eu shuf-eu keuvle-euq mae. Erliryav khawf maef-eu shuf-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, Erliryav-aq, Miqyaer nae awq-aq-anr khaer-awr, yawqsawq nav yawqmir navluf shaqjir kaqmur bi saqha mirnaeq-awr yadzaq-euq mae. Teu uqtaf, micoer mimar tiq ghaq-anr ghoe-awr, khoerghaq nae bidzaq bidawr-euq mae. Teulof-aer durni, aqdui khawf Miqyaer heughaq-anr yawmuiq-aer jan nar, aqyawf khawf pir-awr bidzaq bidawr naeqlaf mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr hawr-eu, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Heumirnae, nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Iqnan gharduq iqnan, nishawq gharduq nishawq khanqlanr kharya mae. Iqnan gharduq iqnan khanqlanr-eu jeq loq-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, daefzir-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Micoeq miqma-euq aqli shir-euq khawf, Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-euq gar yamawr-euq ma. Aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu gharduq maqaer, shir-eu maqaer, dawqtawvluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqcoeq miqma-euq aqli shirtaq-euq gar Erliryav guiqlanq sharnaeq ngae, Erliryav-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeq-awr bi ghofdaef lar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Erliryav guiqlanq shar ngae, mirtsaq khoertav smrkhof byanni uqyaer maqyaer ceuq maqgale-a. Smr jeq tiqjeq, aqyawf guiqlanq par shar-awr, mirtsaq khoertav uqyaer parbi yaerle-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Gaqlaqmeqlar gawqjawq uqdu lawrtaq-euq gar miqdzaq bi ga dofle-eu laer par shar ngae, Miqyaer narhaq naeq-awr, miqdzaq ga dofle-awr puivdzaq jir-euq mae. Teugar aqdui yasiq yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni Miqyaer heughaq iqnan keuvni aqdui aqgeu jeq dawq ngaeq-awr guiqlanq shar khawf, Miqyaer siqnya-awr narhaq luf-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq noeqshaq-awr khanqlanr nuima cawv ngae, nuima bi sharlar-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqcoeq miqma heughaq khawf, aqyawf-euq aqli shir-euq baqdanae noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Khoermirnae, Erliryav-anr aernaeq-eu, Aqjeq ghae-eu nawr ngaq-anr teulof-aer janrnaeq laf te. Nawr heugar oe-euq ngaq-euq iqbax Miqyaer-anr panmaeq naeq-awr ngaq-euq zaq bishir-eu laer, nawr heugar oe teq lor. Miqcoeq miqma heughaq tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, khanq bilanr binoeq shaq-eu jeq-anr bidaq-eu taefmae. Miqyaer aqyawf-euq aqli-anr parbi ghofdaef lar-awr, laqkhaq caer nuisar ya-eu jeq tiqbyan parya-euq mae. Teumirnae miqcoeq miqma heughaq, Miqyaer heughaq aqsurghaq pyeuf-eu gar yawmuiq paq-aer siqduq dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui yapuq yamawr yadaq luf-eu yawqjeq navluf-anr Miqyaer aqyawf siqnya mawrnya luf mae. Siqnya mawrnya luf mae. Tiqpav na deuq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq luf-eu, tiqpav na deuq-aq, Miqyaer heughaq-anr ghoe-eu mirnae aqcawq khaeq gar yadaq luf, tiqpav na deuq-aq, jaq-eu dawr-eu jeq maqjav-aer shaqdui yanqdui dui-eu lafkhoer yadaq luf-eu mae. Tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Tsawrhaq iqnan Miqyaer aqdui-anr bisiq mawf-eu heudeuq-anr yadaq yakamq-eu jeq-aq, tiqjeq tiq yamq taef-aer pyeuf-awr, aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq aqkar laqkhaq ya caer mae laer maeqnaeq laf mawf-eu mae. Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf mae. Garkawv heu lafkhoer sanqpaq Aqkhav aer-eu, Uqyaer maqyaer le-eu heu nawr baqdanae mae laer aer-awr, Erliryav-anr iqbax taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqsurghaq-euq iqbax baqdanae uqyaer maqyaer le-eu siqluf mae. Miqyaer-aq, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr yawf ngaef-aer maqbi buq-ir-aer, Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan 450 ghaq khawf yashir-euq mae. Teugar durni, iqnan aqdui mrluf-eu iqbax-anr Miqyaer aryaer maqyur nga laer taqnoeq. Iqbax maqnoeq povni mrluf-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq darnaeq-eu tiqnan keuvlar mae. Miqyaer-aq, aqdir aqmar Miqyaer pyeufmae. Aryamq khoer-euq lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav, Baqlar miqyaer gharduq ngaeqdan-eu 450 ghaq naeq-aer, Gaqlaqmeqlar gawqjawq khoertav mar mar ni ghae-eu Miqyaer aqgeu ghaq nga laer daq cae cae haw ngae, Erliryav ghoeluf-eu Miqyaer-aq, mar mar ni ghae-eu Miqyaer nga laer tsawrhaq yawqghaq navluf yasiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, arhu banae yanqler paq-aer ghae-eu jeq jan-awr naef gar mrluf-eu lof-aer, iqnan keuvni yanqler paq-aer ghae-eu jeq jan-awr gar mrluf mae. Miqyaer pyeufmae. Iqnan keuvni yanqler paq-aer ghae-eu jeq jan-awr gar mrluf-eu Miqyaer pyeufmae. Teumirnae aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu nga laer aqdui siqnya-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr yawqha ghawrmawr-anr yawqha maqcawba nya-a. Garkawv heu lafkhoer miqcoeq miqma heughaq-euq aqli shir-euq-aq, iqbax baqdanae shir-euq gar yadaq-euq mae. Yawqhar yawqha ghofdaef lar nyani maqjanr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf miqcoeq miqma-euq aqli teuli lof-aer pyeufluf mae. Iqbax anr-eu mirnae tsawrhaq yawqghaq navluf shir-eu jeq-anr yadaq mae. Shir-eu aer-eu heu-aq, ghawrmawr shir-eu gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Saflar khawf siqbuir lanma-anr ya urler gar aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq aqyawf-euq dawqkawq-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer nuikhanr shir-eu mae. Erliryav jawr-awr guiqlanq shar ngae, mirtsaq khoertav uqyaer maqyaer le ni, smr khof taf bala kof siq jav-euq mae. Aqyawf tiqpov guiqlanq par shar-awr uqyaer yaerle-euq mae. Jan-eu mirnae teulof-aer pyeuflarni janrnya mae. Miqcoeq miqma-euq aqli shir-euq khawf, Erliryav guiqlanq shar ngae, Miqyaer narhaq naeq-awr parbi ghofdaef lar-euq mae. Erliryav jan-eu lafkhoer guiqlanq par shar ngae, lawrtaq-eu jeq khoertav mq-anr nae miqdzaq gale-awr parbi puivzaq jir-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaqzaq jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a laer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq maeqhu paw aq jov-aer pyeuflar gar maqsiq nya-a. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer aq jov-aer pyeuflar-eu gar aqdui tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Aqsurghaq aqdui-anr aer maeqnaeq laf nya-eu nga. Aqsurghaq maqya shirni janrnya-eu ta. Maqngeur nar, aqyawf yashir-eu aryamq-anr aqsurghaq partae jiv nya ta laer aertaq-euq mae. Aryamq khoer lafkhoer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav sanqpaq Aqkhav jawrgar ir-awr aernaeq-eu, Aqkar nar heu smr khof lafkhoer ngar guiqlanq shar-awr nae maqngeur nar, uqyaer maqyaer le ceuq khawf maqgale-a laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer aq jov-aer pyeuflar-eu garkawv deuq tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya. Miqyaer tiq ghaq taef-aer yawqjeq navluf siqnya luf mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr maqgaq-a. Tsawrhaqzaq-anr lavnar-awr, shirni taef-aer janrluf mae. Jarlif heu-euq lafkhoer nawmaf hawsher. Baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq 450 ghaq aq jov-aer janr-euq nga. Yawqha-euq ghawrmawr-anr yaeqpav-awr, siqju ju-aer bi yoer-awr, aqyawfmaf-euq Baqlar Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu khawf, tiqjeq-iq gardanr maqdof ler-eu teu-aq, khaqyeu naef-eu gar pyeuf-eu mae. Naef nawq-anr teulof-aer bi nar bi gawr-awr, bishirni nawq-anr teulof-aer bimr laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq aqdir saef-eu khoeqgeuf-eu lavcawv-eu laer taef-aer oe-eu mae laer aertaq-euq mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf mae. Sanqpaq Aqkhav baqlar Miqyaer gharduq ngaeqdan oe yar ngaq tser ghaq-anr khawf, jaqmyawf myawfnaeq-eu mirnae, aqyawfmaf tsawrhaq-euq aqlaf nae taev taq-euq tanqpanq aqma mawrkawr, Miqyaer-euq danyar geuf-awr uqduq bitanq-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr aqdir aqmar Miqyaer-anr maqbi siqmawf-eu mirnae, tsawrhaq-anr maqngeur-eu nuinoeq nuidur dawv-anr naeq-awr jaqmyawf myawfnaeq-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqha-euq aqlaf nae taev taq janr taq-euq mawrkawr-anr Miqyaer-euq danyar bigeuf-awr uqduq bitanq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 44 lafkhoer, naef-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Naef-aq, ardanq bae ngae nae aqcawq-anr diq-eu saef-eu ghaq pyeuf mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-a. Yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer maqjawr nya-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu dawq ngaeq ngae, aqyawf-euq nuima lafkhoer khar-anr-eu lof-aer ngaeq-eu mae. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq jaqmyawf myawfnaeq laf luf nya lor. Aqdir ngeur mae lor. Garkawv heudeuq yawqghaq navluf yawmuiq-aer bi lavhaw-awr, bidzaq haw mawf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or,